Աղօթք Որդիին։ Ճշմարիտ լոյսէն համագոյակից լոյս, Աստուած Աստուծմէ, կեանք կեանքէն, դուն Հօրը խօսքը եւ միածին Որդին, անժամանակ եւ անեղ, դուն բոլորին Արարիչը, որ հաճեցար մարդ դառնալ, եւ Արարիչդ արարած եղար մարմնով, խօսքդ մարմին եղար, անեղդ ստեղծուած, անմահդ մահկանացու, մեծդ փոքր եւ ճոխդ աղքատ։ Դուն որ մշտագոյ ես եւ սկիզբէն միշտ Հօրը հետ, բայց կոյսէն ծնած մանուկ եղար, կատարելութեան հասցուր իմ մանկութիւնս, որովհետեւ դուն ես բոլոր ինքնին անկատարները քու զօրութեամբդ լրացնողը եւ բոլոր նիւթեղէն եւ աննիւթ գոյութիւններու արարիչը։ Դուն, որ Հօրը իմաստութիւնն ես, արժանի ըրէ որ անունդ կրեմ քու ճշմարիտ իմաստութեամբդ, եւ հրամայէ որ իմաստնանամ։ Զիս կատարեալ դարձուր հոգիով, դուն անճառելի կատարելութիւն։ Թող իմ երիտասարդական զօրութիւնս նորոգուի, ինչպէս արծիւին երիտասարդութիւնը կը նորոգուի, որովհետեւ ատոր համար էր որ դուն նոր մարդ եղար։ Թոյլ մի տար որ իմ մէջս կռուին հին կերպարանքը եւ նմանութիւնը հին մարդուն առիթը, եւ եթէ երբեք զայն իմ մէջս առի, դուրս շպրտէ զայն, սուգի հագուստի պէս, բոլոր մարդոցմէ։ Դաստիարակէ իմ խակ միտքս, սորվեցուր ինծի քու հրամաններուդ համաձայն ապրիլ, եւ թոյլ մի տար որ իմ սխալական եւ դիրաւ յանցանքի մէջ ինկող այս տարիքիս տղայական փառքով անկարգութեամբ ապրիմ, այլ քու աստուածային հեզութեամբդ եւ քու մեծ եւ անբացատրելի գթութեամբդ, թող միշտ ինծի մօտիկ մնան քու շնորհքիդ պահպանիչ զգուշացումները, որպէսզի ես քու ծառադ փրկուիմ եւ ապրիմ, եւ քու կամքիդ քաղցր սիրոյն հաճութեամբը թող հանդարտիմ մեր բնութեան յատուկ ընդդիմութիւններէն, հոգիի մարտերէն, ինչպէս նաեւ հմուտ ըլլամ պատերազմելու քու օրինակովդ, որ նախամարտիկ եղար մեզի համար, եւ քու անդիմադրելի ամենայաղթ զօրութեամբդ մնամ անվնաս, առանց երբեք լքուելու քու կողմէդ։ Իմ հետս եղիր, ով Տէր, քնացած ըլլամ թէ արթուն, տուն նստած ըլլամ թէ ճամբու մէջ, եւ շնորհէ որ բոլոր իմ գործերս իրենց աւարտին հասցնեմ քու կամքիդ համաձայն եւ քու փառքիդ համար։ Թող իմ խօսքերուս առարկան քու օրէնքդ ըլլայ, հոգիս թող քու պատուիրաններուդ վրայ խոկայ, եւ երիտասարդական զուարճութիւններուն փոխարէն միայն քու սէրդ բորբոքի իմ հոգիիս մէջ։ Նաեւ առատ արցունք պարգեւէ ինծի, որպէսզի արժանի ըլլամ քու ներկայութեանդ կանգնելու իբրեւ կատարեալ աղօթող, եւ կարենամ լուալ իմ մեղքերուս աղտը եւ ամէն յանցանք, որ գործեր եմ, քու պատուիրաններդ եւ սուրբ եւ ահաւոր երկիւղդ մոռնալուս իբրեւ հետեւանք, եւ ըլլամ մեղքի ամէն տիղմէ եւ աղտեղութենէ մաքրուած եւ զտուած, իբրեւ քու ծառաներէդ մէկը։ Շնորհէ ինծի, ով իմ Աստուածս Յիսուս, որ արժանի ըլլամ վայելուչ փառաբանութիւն մատուցանելու եւ արժանապէս օրհնելու քու մեծ տէրութիւնդ, Հօրը եւ Սուրբ Հոգիիդ հետ միասին, այժմ եւ միշտ եւ յաւիտեանս յաւիտենից ամէն։ Տէրունական աղօթք։ Հայր մեր երկնաւոր, սրբաբանուի անունդ, թող գայ արքայութիւնդ, թող կատարուի քու կամքդ, ինչպէս որ երկինքի մէջ, այնպէս ալ երկրի վրայ։ Ամէնօրեայ մեր հացը այսօր եւս մեզի տուր։ Ներէ մեր յանցանքները, ինչպէս որ մենք կը ներենք անոնց, որոնք մեզի դէմ նոյնպէս յանցանք կը գործեն, եւ թոյլ մի տար որ փորձութեան մէջ իյնանք, այլ մեզ չարէն ազատէ, որովհետեւ քուկդ են միշտ արքայութիւնը, զօրութիւնը եւ փառքը։ Ամէն։